Daka kwenye indoda igolide kwenye iTS Galaxy sinqinela oko uSuthu ivala isithuba besishiye ngoPhumlani Dube kanti sekukhona United imkelo ngumnumzana Senong ngezo ngongoma ndisandozithulula ndithi manibulise kuni nonke emakhaya igama emihlebhelewa kwamaziko eBETV. Emveni kokushiya i-Rally AM ngendlela engaginyisa imathe umhlaseli waseSerbia uSamir Narkovic uvezwe njengomdlali omtsha weTS Galaxy. Lo mhlaseli utyikitye isivumelwano sonyaka omnye esinokhetho lokwandiswa ngomnye ukanti ukudlulela emveni kokuhamba kukaPhumlani Dube iqela le-AmaZulu liveze uPhilani Indlela njengozongena kwisikhundla sikaDube ukanti umnumzana Ndlela uqeshwe njengegosa lobudlelwane loluntu. Ngenqaku lokuvala sithi uThabo Senong ungenise ileta yakhe yokuye kumsebenzi kwiSekhukhune United. Eliqela likhuphe ingxelo yokohlukana nenhloko yezophuhliso kwaye liyamkele le leta. Umnumzana Senong uhamba kweliqela esingisele eTanzania apho azoba ngumncedisi womqeqeshi oyinhloko uErnst Middendorp kwiSingida Fountain Gate. Ukanti ubangabuza uthi benetheko kanye indibano nceda ufikelele kule nombolo kanye kule email ngaphezulu ukwenzela ufumane inkonzo kule nazinga liphezulu. Ziyaguqa ziyakhothama ezalenhlwa de ibe lixesha elilandelayo kamnandi.